in. Hey, how you doing? Come on, coach. Come on. Come on. Whoa. They won't let you. Are you done? That's it. Wow. Yes. Wow. Wow. I'm done. Today's show. Saa 11 za Kigali. Hari saa 4 zuzuye neza Washington DC. Abashinzwe umutekano bari benshi. Mu kazi kenshi koroshywaga n'itumatumanaho bagenda banyuranyuranamo. Bose bagombaga gukurikiza amabwiriza atangwa n'urwego rwihariye kandi rumwe. The Secret Service. Inzego zibanga zirinda abayobozi bakuru ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika, by'umwihariko Perezida na Vice Perezida. Haburaga amasaha 2 gusa, 2 hours sharp, ngo Perezida Biden azamura ikiganza kuri Bibiliya arahirire kuyobora iki gihugu cy'igihangange mu isi. Ingendo z'abashinzwe umutekano cyane cyane abasirikare bo muri National Guard zatangiye guhagarara. Noneho bahagarara ahantu hamwe baryamiye amajanja. Umutekano utangira kugenzurwa mu buryo bw'ibanga n'ubundi bikorwa na rwa rwego The Secret Service izo zagenzuraga ibintu byose. Ikibuga cya Capitole cyariho abantu bake. Basabwe gutuza kandi ntibanyeganyege. Mu bwitonzi bwinshi mu gihe cy'iminota 20 yakurikiyeho, Perezida Joe Biden na Madamu Jill, umudamu we, kimwe na Madamu Kamala Harris, Vice Presidente wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, hamwe n'umugabo we n'abana babo, bahise basesekara kuri imbuga mu modoka zicungiye umutekano, batunga amaso kuri Capitole. Aho bagumye bategereza yuko amasaha y'umuhango nyirizina agera ngo basoke. N'amasalute menshi y'abashinzwe umutekano, Joe Biden na Kamala Harris bazamuka mu ngazi za Capitole. Bahawe icyubahiro babona kwinjira. Yari amafoto asa neza ku banyamakuru. Amaze kwicara neza ahari hateguwe, Perezida Joe Biden, ubundi udakunda gukoresha cyane Twitter, yavanye telefone ye mu mufuka, yandika kuri Twitter ati ndagukunda Jill, uri igitangaza kandi wabanye nanjye muri urugendo. Umutoma w'umunsi kuri Madame First Lady Jill. Mu minota 35 gusa yakurikiyeho, abashyitsi benshi bakomeye bari batangiye kuhagera ngo bitabire uyu muhango. Abo ngabo ntabwo ari abantu basanzwe. Bagendera ku mabwiriza y'inzego zibanga kubera ko bitwa izindi nkingi za demokrasi y'abanyamerika yubakiyeho. Nabayoboye Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kwagera kwabo kwari ingenzi cyane. Imbere yabo Perezida Barack Hussein Obama na Madame Michelle. Indege ya gisirikare igenzurwa n'urwego rw'ibanga niyo yabavanye mu rugo. Baje bambaye imyenda y'imbeho kubera yuko Washington hasaga naho hakonje cyane. Haje kandi Bill Clinton n'umugore we Hillary ndetse na George W. Bush n'umugore we, bose bayoboye Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ubusitani busanzwe buhurizwaho abarenga miliyoni 2 nkuko byagenze ku irahira rya Barack Obama, bose bitegeye ikimenyetso cya George Washington witwa imfura demokrasi ku butaka bwa Uncle Sam. Ku bwa Biden harateye intebe 2,000 gusa, ziteye zitatanye cyane kubera amabwiriza y'ubuzima ngo hirindwe COVID-19. Abantu bose bari bambaye udupfukamunwa kandi binjiraga bose barangije gusuzumwa yuko nta kibazo cy'umuriro bafite. Abantu bari barangije kwicara mu byicaro byabo hafi ya bose ahagana saa 12 za hano i Kigali. Iwabo hari saa 5 z'amanywa. Ahagana saa 12:40 za Kigali, abari watumiye bose bari bicaye neza bategereje gusa igikorwa nyirizina cyabazanye kurahira. Hari indirimbo wakwita igitangaza niko abanyamerika bayita, yitwa The Star Spangled Banner. Yakuwe mu gisigo cy'amateka cy'umusore muto w'imyaka 32 icyo gihe mu busizi bw'igitangaza yitwa Mark Henry. Amaze gutekererezwa neza uburyo ingabo z'Abongereza zarasiraga kumara abarwanyi b'abanyamerika bashakaga impinduramatwara ngo babone ubwigenge, yararize. Iyi nkuru niyo yavanyemo iki gisigo, nacyo cyaje kuvamo indirimbo yitwa The Star Spangled Banner. Ni indirimbo yumvikanamo amarira n'agahinda, ni indirimbo yumvikanamo urugamba mu majwi n'ibimenyetso. Ni indirimbo yubahiriza Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'indirimbo y'igihugu, National Anthem cyangwa se Hymne National, kuva mu 1814. Lady Gaga yahamagawe kuririmba iyi ndirimbo yubahwa na benshi ngo umuhango nyirizina utangire. Hari saa 12:40 ubaze ku isaha y'i Kigali. Ladies and gentlemen, here for the singing of our national anthem, accompanied by the President's own United States Marine Band, please welcome Lady Gaga. Ntabwo byatinze, nyuma y'iminota 2 gusa indirimbo yarirangiye. Maze ku mabwiriza ya John Roberts,
perezida w'urukiko rw'ikirenga rwa leta zunze ubumwe za Amerika umaze kurahiza benshi kuva kuri Barack Obama manda ebyiri na Trump, yahamagaye Kamala Harris, vice president wa leta zunze ubumwe za Amerika, afata kuri Bibiliya ebyiri yafashijwe n'umugabo we, azamura ikiganza arahirira kuba nimero ya kabiri mu butegetsi muri iki gihugu cy'igihangange. Please raise your right hand and repeat after me. I, Kamala Davy Harris, do solemnly swear. I, Kamala Davy Harris, do solemnly swear. That I will support and defend the Constitution of the United States. That I will support and defend the Constitution of the United States. Against all enemies, foreign and domestic. Against all enemies, foreign and domestic. That I will bear true faith and allegiance to the same. That I will bear true faith and allegiance to the same. That I take this obligation freely. That I take this obligation freely. Without any mental reservation or purpose of evasion. Without any mental reservation or purpose of evasion. That I will well and faithfully discharge. That I will well and faithfully discharge. The duties of the office on which I am about to enter. The duties of the office upon which I am about to enter. So help me God. So help me God. Bibiliya ebyiri Kamala Harris yarambitseho ikiganza arahira, imwe ni yahoze ari umuturanyi wabo Regina Shelton, naho indi ya kabiri ni yakoreshwaga na Thurgood Marshall wabaye umwirabura wa mbere wakoze mu rukiko rw'ikirenga rwa leta zunze ubumwe za Amerika yarayitunze mu rugo iwe. Kurahira kwa Harris byose bishingiye ku mateka. So help me God. So help me God. Harris arangije kurahira yasandika kuri Twitter ati ready to serve, ati niteguye gukora. Abantu benshi bakurikiye ubutumwa bwa Harris kuri Twitter bamuhaye ubutumwa bumushimira bati congratulations Madam Vice President. Kamala amaze kurahira, Jennifer Lopez, ikirangirire mu muziki, yahawe umwanya wo gususurutsa abitabiriye uyu muhango. Mu myambaro myiza yakururaga amaso y'abantu n'ijwi ry'igitangaza rihogoza abatari bake. N'ikimero yewe yakanyujijeho biratinda. Saa 12:49 neza za hano i Kigali, iwabo muri Washington, hari saa 6 z'amanywa zuzuye, midday. Madame Jill, umugore wa Perezida Joseph Robinette Biden Jr., wari wambaye ikanzu y'ubururu bwerurutse, yahawe Bibiliya nini isa naho ishaje kubera yuko ari umuryango wabo wakoreshaga kuva kera. Niyo Joe Biden yarahiriyeho n'ubundi ku mabwiriza ya Perezida w'urukiko rw'ikirenga John Roberts. It is now my distinct honor to introduce the Chief Justice of the Supreme Court of the United States, John Roberts, to administer the presidential oath to the next President of the United States, Joseph R. Biden. Ladies and gentlemen, please stand for the oath of office, followed by musical honors. Please raise your right hand and repeat after me. I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear. I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear. That I will faithfully execute. That I will faithfully execute. The office of President of the United States. Office of President of the United States. And will, to the best of my ability. Will, to the best of my ability. Preserve, protect, and defend. Preserve, protect, and defend. The Constitution of the United States. The Constitution of the United States. So help you God. So help me God. Congratulations, Mr. President. Perezida Biden amaze kurahira yavuze ijambo rirerire tugomba kuzagarukaho kuri channel yacu. Iryo jambo rya perezida niryo ryari rikurikiyeho, ashimira cyane abanyamerika bamutoye, anashimira benshi bamufashije kugera aho ngaho. Haraho yagize ati mu bibazo byose twanyuzemo twakomeje kubitsinda kandi dushobora kongera kubigeraho nanone. Dushobora gufatanya na bagenzi bacu tukabana amahoro. Nta terambere twageraho tutabanye neza. Ubumwe niyo nzira yonyine dufite kandi tugomba kubikora nk'abanyamerika. Ibi ni tubikora ntabwo tuzizera gutsindwa. Mureke tubitangire, twongere twubahane, twongere twumvikane. Agira ati politike ntabwo igomba gutuma turwana, ntabwo igomba gutuma tudakorana. Banyamerika ndabasabye nimureke duhindura ibi byose kandi turabishoboye rwose. Kuba turi hano twaranyuze mu byo twanyuzemo byose
ni icyerekana yuko byose bishoboka. Murebe, dufite visi perezida wa mbere w'umugore. Ibi ngibi ni byerekana impinduka zishoboka mu gihugu cyacu. Nzaba perezida wa bose, abanyamerika bose. Nzakorera abantoye n'abatarantoye, kandi ndabasezeranya yuko nzabigeraho dufatanije. Ni ijambo rirerire, tuzarigarukaho. Joe Biden yavuze byinshi bigaragaza yuko igihugu cyaba ari igihugu cy'igihangange, n'abaturage b'abanyamerika ari abaturage b'ibihangange ku isi bakomeye. Ariko nanone Biden yanavuze byinshi bigaragaza uko igihugu cyabo cyangiritse cyangwa se cyasenyutse kigacikamo ibice. Ntabwo yigeze atunga urutoki cyangwa se ngo avuge mu izina Perezida Donald Trump, ariko ibyumvikanaga mu magambo ye ntabwo byacaga kure cyane. Hari nk'aho yagize ati, ni umwanya wo kuvura Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ni umwanya wo kongera kubaka ibyasenywe, ni umwanya wo kongera gusubiza ku murongo ibyasandajwe. Urebye byumvikanaga. Mike Pence, nimero ya 2 mu butegetsi bwa Trump, yitabiriye umuhango, anahabwa icyubahiro cyinshi kugeza ubwo yaherekezwaga na Vice President umusimbuye Madame Kamala Harris, akamugeza ku modoka z'icyubahiro bateganyirijwe kugendamo ataha mu rugo iwe muri Indiana. Ni ibirori bitamaze umwanya munini cyane mu rwego rwo kubahiriza amabwiriza ya COVID-19 no kuyirinda. Ariko ntibyavuze kuba ari ingenzi kandi bishimisha benshi barebaga kuri televiziyo. Uretse n'ibyo ngibyo ariko nta cyari ku murongo cyabuzemo na kimwe. Mu byagaragaye byashimishije abantu birimo nk'umuvugo mwiza cyane w'umuhanzi w'umwiraburakazi witwa Amanda Gorman washimishije imbaga yaraho. We, the successors of a country and a time where a skinny black girl descended from slaves and raised by a single mother can dream of becoming president. Ni indirimbo ya Amazing Grace yaririmbwe n'ikirangirire Gareth Brooks uzwi mu njyana ya rock. Byose birangiye, abanyacyubahiro bose bagiye mu cyumba cyo kuganiriramo muri Capitole, bamwe bitegura guherekeza Biden muri White House aho agomba gusangirira no gutaramirwa n'abashyitsi be. Cyakora Mike Pence we mu cyubahiro cyinshi yagombaga yaherekejwe arigendera. Abandi bashyitsi nabo batangiye kugenda urusorongo. Abagiye imbere banahawe icyubahiro cyabo n'ababaye ba perezida, barimo Perezida Bush hamwe n'umugore we, Perezida Clinton na Madamu Hillary, ndetse na Barack Obama na Michelle. Bose baherekejwe n'inzego z'ibanga bajya ku modoka yabugenewe yararinzwe bidasanzwe. Kuri Biden, akazi ko kongera kubaka Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubu nibwo gatangiye. Mu byo yavuze byihutirwa agomba gukora harimo gukora ku cyorezo cya COVID-19, akarinda abanyamerika benshi kuruta uko byari bimeze ubu ngubu, kurengera ikirere no kongera guhuza abanyamerika babaye nk'abatatana cyangwa bagacikamo ibice. Turabararikira gukurikira ijambo rya mbere rya Biden nka perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika hamwe n'ijambo rya Trump asezera abanyamerika muri rusange bamaranye imyaka 4. Byose ni kuri Gentil Gedeon Official.